omuruburi kubwatia nabo kurigirirwa na kiro muntu. Mwanchu muligale na ndembe mono sana andonsia sogen tukubwa chimirabire me yen soko TV rokwa rek manyerere mwanchu muligale manyanga murubire wona mbeyemo bobali minobo tugi noro so ira sembe chinga kichiga wochakira bonega wikomo ejo tunyako to wisemya mange botambe aiga no to komanya chinchira chinkia ne chinchira chibwenrete ayo muremi ayo mutiyora nyako bagokora ede gwikira ni bolemi bwao botambe egangenene no gwikiranya na konyorengeria yao ya kiralituko wetero bolemi bwao no butuki bwao litwe rero na ndeni go turaje kumenya to gosanganira mono igoro yechinchira cyo korosia nabo igo gusimika endagera yechombe nabo igo tigo yago andaki otaite konyora mubera mange otaite konyora chombe chiao nkonyora chirafirengi ya wetera chindagera chiryogotia chira keki chindagera chigosimikwa nene mono imeyoro ngorwa gusi nense ya Kenya abange ngusimeka bali chinsiaga ekyavange bakwa chombe kiga kurende na chinsiaga kiga kigosimekwa nekindagira kinde chichombe ekyo mwanchu muri yatranya ka utogusanga no muri micho korwa chinseme kiga account ya Nyamira aiga asense moyeto no botambe etono nigo bagwitogeria ase abalimi bali bakorosia nabo igo koleta mabera mangi kikibaho kora tugusimeka chinsiaga ekyo kibuate obwoite gutyasi chombe baranyako bagutumanya kuri nyisemekika botambe nchenkoro kwa festival machini tara manindi gutakira bonega gwiko maida tunyaka uto gwisemya mange no muri mitoga iga orachi kunyaka baga utusemya inchira tugutaka usimeka tokolenda nabo igo kogesa endagera yicho manemuno tinsiaga arnene muno amatukaye ga tinsiaga cyanyako bachiko bachinyinge nande nkike bakonyara kabagokora ukinya digesa lya buri tinsiaga rimalioko tete mwalganye mogeni tase studio ratumanye namono igoro yechinsiaga chiga nerenkia okora kere ekia nabo igo oranya kubago okoronya kubago gusimaka chinsiaga chiga mwalimu. Yes, nande myemono sana Yaman, karibu sana karibu na toche no bwato musi na ndali musi bokulia imakinga nota musi oro noro siaga igo noro siaga kwa iwolio musi karibu sana asumuru bitu bobole minobo tugi nabole mya bangi banyako bakumbulia watwere igoro yechombe na kikuragirwa egere koleta mabere chinsiaga ekiga kigusimikwa chinsiaga ntubwate ki aina abali bagusimika edio banyako bakonyora chombe kiabo konyora kiribiri biganiye ukinia digesaria mabere umanyango anemono aye numulemi numutugi bwechombe na kyokoro bolemi bwechinsiaga na ndensiaga ayosimega chinsemekiga egara sinyaka to kurigerya nka cyumulemi yago cyaka gusimega chinsiaga ekiga igegera ugusimeka na kroko ngo bwate chinjira cyae okugesa ngo bwate chinjira cyae no kwa etugo yawe ndagere yiga chinsiaga ekiga njibwate chinjira cyae nkeko kora na nde tumanya ningo na iganga itole na ndo tutebinga andake urusia go rwate birubwate nkaki umulemi yaranya kubaga gusimeka wika onyako baga konyora insiaga usindagire okonye chombe cya karibu sana biamono umaralia wensoko TV inche buna kwa batavya nche Samuel Sato ukari setonetono tonere ime ya West Mugrango eyo gotoka Nyamira County Nyameru sublocation kera location chinsiaga na chombe bono nyotobwati chinsiaga na chombe nyotobwati chinsiaga ono chombe na wachigo kongera gutuga me chinsiaga chi na chichacha getekera twachagete zero grazing twachagete ne chinsiaga na whatever echiro of different types chichangoro kwa French Cameroon chirichinyerera chichangoro kwa Uganda ni Ares igai cha chinde bono current rie chitobwate ose chinsimegete echikoro kunga super napier grass super napier grass yachiruete korwase amaemba ne chinsiaga chire ya
chire produced from amaemba ne chinsiaga ere cross breed ye chinsiaga na amaemba. That is why igero kinamanya nkwamanyete nakibono chinsiaga kirabe cross spread scientifically aba science aba agriculture nabo bago cross breed nabo bago bana bago propagate korwa chinsiaga na amaemba. Ingenchero that scientific method I cannot tell either grafted or what. Korabano mna matunda ko grafted ri tunde lineli avocado yeneye yale so kigente kya. So ne chinsiaga na chirocho we can imagine ngana produced because jirwete Thailand. Most originated from Thailand. Bono chinsiaga chetu amanyoga te kuchia sichire tukansa gosnaka one chiko grow very fast. Chiko kina bwango chiko ira 45 days. 45 days. 1 month and a almost 1 month and a half. Yeah, 1 month and a half. 1 month and a half exactly. Ekare chinde the traditional one chiko ira metinyeto. 3 months. 3 months. Echie chiko ira na chibalere 45 days. 45 days. Yeah. Ibu only ekarochi bekerete oboyo. Then kanane ochirendete buya oboyo. Number 2 why chatu chinsiaga echi the protein content yaye. Protein might as jombe na batenere problem. One echi protein content yaye ere igoro. Kale 14%. 14%. Ekare chichinde chinkoro chiwate 7%. Yeah. Igobone chire double. Chire double. Percentage double. Protein ya chire chinkoro. Yeah. Chire twice. Yeah. Ono manjo ngai mwaburusi tinande andake. Mwakyo mwadro tenga chinsiaga chire chinkoro. Trachireka kane chibote 7% protein content. Okay. Tindaba na chirochio miaka menge. I should say it's about 4 years. 4 years, through chivna na ende chigo establish very fast. Within 4 years, na siri chiria na chirechi. Manyobo, mostly chinsiaga kama kawaida abaikoyo, abago chake bintu biribire bya amanya konyago toeraria. Mostly no tu aruseti. Na ende barawekera banyori bago chi advertise bachibeka chi internet. So I cannot target you just only order. Bako bekere gari yako letara wakanyami. Yeah. So no tu achirusi. Pira na maiga ke tutarachaka a process yo gusmeka insegetiga cha supernatural grass. It's more rob yo boy. Mondonde naro engonte vinga they are super green. Yeah, they are super green. Only yagara juwato boyo. Yo takibekere tugo ya yanjiko ba green. Jiko bali. Awajiko ba yellow. Aende wana karota bekere tu boyo buya na wajira abenjiru. Osenchikina. Wa tuasangire na igoro yoko renda chombe anamuno chamabere. Ichaba ntabange kwa nya kubogo tebya bantabange egeranya kuboka kwigendria ana obole mibwa yo sobotigi bwe chombe ichamabere mbia. Yerba kangwante betya yo nyo etieri na borachi oni asingenjo utaiti ndagire nyinge chikoni. Yeah. Chinsiaga negento ekemokiabo watebiro muntu bwandu gutwara. Utaitu chakobole mibwao bwechombe chamabere. Chombe isano, chombe 10. Chombe ibere, weke chombe isano. Kyoga niria namuno chinsiaga tiga tugustanga litkolia rero ya supernatural grass. Kyoga nirie wochaka obolemi bugusimiga chinsiaga. Number 1 otwara umugondo of course. Number 2 otwara embego. Number 3 otwara uboyo. Then otwara leba. Then you are done. Hapo umemaliza. So does it mean omulemi otete kuchaka kusimeka chinsiaga chichombe chamabere? Yeah. Akwa ndali embegu. Yeah. Yemete buneyiga wose owocho mwechimbande tia mono echinkororanga chiko karabuya ekero gosimeke bitebunebi. Yeah. Kero gosimeke bitebunebi
babire bwangu echi kero korusi chimbande nchiri korunse bwange chigo ikasi gete chiale mara chiakwa nchiri gokina bwange anyway nchiri gokina buya igayo ose gosegete the omulimo best is ebite njinga buna chiri chinkoro nabo korusi chimbande mune chiwasimeka lakini echi kowatekana na experience all this time nabaire nacho kiagerango chikolema singokoborera togochigosimeka chimbande anyora nchiri korunse Nchiri gokina bwange. chikoba retarded igo omulimo nabo kumosegeta tumeke ebite because buna wasimeka iga bona embego ogo produce toganinga obwate waneka ochikogora ebite ebi because initially omaetekera twankogora chinengo isato chiangoira 50 shillings kari ogosimeka 50 shillings igo ochogore igo itakugharimu iyo nagorete nkeigo within 3 months yombwate chimbego chinyinge Rati go because omulimo chiokina very fast tinengo omonto akobarire 1 2 3 1 2 3 onacha 50 shillings yeah ondo mbali banyachira isa 50 shillings mbotambe gento kikere kagani nabo kerera bone yeyere 10 shillings ye chi nini chinenge chisato 10 shillings lere 10 shillings yeah still no nyen 10 yo kubwata mugondo monene is expensive ona gore the 5000 within 3 months mbwate chimbego chinyinge veninganza kone nanje naralie the jeso korwa so kwaletire orusya rwaho yeah kwarurusira mugondo ose kwagorire kwakira so mwani musato yeah kwagorire chimbande cyao ekiga cy'inini orusya go yeah nakyo korosya enemero kowaliganya obulimo yes osake gosimeka chinsage at some point norogongo rwagusi asale ebiti yeah nabantu they prefer mbali kwenda kulema basimeke chinsage ekiga batumeke osine amaryogo ali batumeka egere baleme basimeke so kwaletira orusyaga rwaho chimbande ni chinengo nisato nakyo korosya obulimo bono litanga ni kobwata omugondo nyoroseri kabisa egentekana nokorusi na ekenyambi chinsiaga echi chiangete oro sana chiangete ekenyambi and I advise not to use amariogo ali whatever round up echi nachi chiatoleteire amarwaire amange lema physically neuma rusi ekenyambi kabisa and then tiga kiome there are two methods chogosimeke egenteke either onache chinenge chisato osimeke or nanche nyanchete nokoimokia orosiaga ororogima ani obugori narorogima buna rorogima torochi serious nchonkorosia namanya gwata chiraini unfortunately ntobwati asale empty lakini tigatutumie chiraini echi chechinsiaga bono buna chirosiriga yeah gwata emetaro ere 6 inches guchinse 6 inches guchinse onyo kobwata obuoyo leta obuoyo beka obuoyo bw'eng'ombe obuoyo bw'eng'ombe is the best obuoyo bw'eng'ombe oronyo tobwati obuoyo bw'eng'ombe tigwasimekire riri chigosoka leta obuoyo obo sieni siarera igoro nari chigokina na echinguru so ekero gwatire omotaro bono orosiaga orokorwarerinse kwarwareriga kero kwarwareirinse motaro oyu more 6 inches kwamanya gotuberera watuberera pi namaroba bono at every node kere nengo bono orosiaga rorie rogokina rogosoka someone might argue ng'a echirabange mono abang'otanga by nature chinsiaga n'obonyansi does not need spacing Kiaro obonyansi karo ogosimeka obonyansi mugondo osempa omarode ngo space yore what matters ng'aki ogochifeed no mbolea ng'aki ogochifeed no obuoyo egekogera bono ekero chikomera kere enengo naende chibwataine the harvest will be great okonacha ase ake igo gapwendete iyo tori ku west okonacha ase ake igo
chinsi akachaba chinyinge Whatever spacing ya enengeje mwabwa sikwenda gosoke the no watchro ya nod kerukwa chinengo ya sinengo chirgo cheigoro spacing ya kuru spacing ende you can unaweza weka 2 feet or 2.5 feet 2 feet or 2.5 2.5 nechichiane bono roche iyo chire chiraini chingagete yo chislantete why chislantete nkora tole in a few minutes so waka chiraini onye kolate place ora igorere eskem nyoke gocha mugondo yoka so gochima ogosme kachiraini chislantete so by gravity eske ya ya manyoka ya so ya kachiraini chime we are going to see tutara ikabo at some point umulimi naro watebanga ero ago prefer up to sinenge chiga kosine ya mo sinibere abeke egetukura yeah nakigiye bituma yeah is it preferable umuntu yeah it's okay na bogo space kora atake especially karota bwati oboyo bonge because onye to bwati oboyo bonge obe to space na aro mbigoki lakini onye ko bwati oboyo bonge I advise you uchialinse lakini rendo onye kogotaka naboko nacha chinengo 1 2 3 naboko nacha iga ande karo nacha wachi nacha tana ango kina ngo okay because at some point na kolete na nde bo chinchiaga chiro sikurukunga papo jajire chinyingerero so umuntu agantebinga keragusimeka usere keragusimeka no watch barire ni satu yeah does it mean mo gosomewa igoro yo gusimeka chinchiaga kiga you know dolgusimeka otebe nanaga ke egere kalimera gonsi okubutura satu na ndo butore no kwa butoire yes nakinati kora butura and then so make enda singedo oyo ndenera banya abande mbale even bagosimeka 1.5 eyo nanga bono byaro bibere still esenengere it will come out imbege yego ike come out but the best nechinengo 1 2 3 and was slant good kwa vile slant ya yes euros ya ruao buya kwaleta kwaleli wose wa bono wakege tukura wanyebeka naende slant tonye simekete neiga kyage gotene naiga maji taingia ndani taaribu no kwenye slanti iwe ni slanti yebone ujikorigeralinse eyeligerlinse ono kwenye beka slant like this yeah sawa slant like that kwa bekire obuye bwongo bwate bwechombe obuye utumeka obuomire usinobe the best no boyo buomire lakini naende ngaikwa bubegete bukoma because you veke direct yo mubaso nitrogen eko evaporate yaera so bono bolio bwo mokoreto goja gosimekera onye nkwa borendete buya korwaria okonyora ngambori bobwati value nitrogen ya chire ne mumea nataka nitrogen so you can mono no ubwomo bwomire kwaleta kwabeka maraba maka kwaleta bono kwaleta egetekia kwabeka kwatonga ina slant kwa ko ina slant egere amaje ta sororo uchime ebunde iwe wow wasimikroros ya garwa yes kwabeka iroboyo yes wachire yes after how many days ugocha kwa ligerelia bono maithe kiwasimekira usually especially during the rain nyingi nabo konyaka monitor nabo konyora ando mugoko chiro korireki utubereire urosiaga kerugunde osega sokire mugoko chire utubereira siaga gari gasoka so you keep on monitoring lakini buna chiasoka iga onyoko bwate CN na nabo koruta kwanya koruta CN bono echimegi chikitoro chibono buna chire chinkata chikine ne chinguru so you can add CN
gose yure mostly CN so that chiki ne chingu Wanchu murigelia we Nsoko TV ubuli minubo tuki enchira okoro ubuli mibwao mbwirere umanyenga jinsi agakia nenchi chikoba chinkia nchichukina buya nchituarekelieta kire yes na ndenchi kine bwangu yeah ugozo nyeto gosimeka yo maite kale karuto ngusimeka jinsi aga mostly tuwa engo foi chimbande chiga ande chiri chiago tire wenda kwali mege tukura kwabeka tokubeka bwoyo tokubeka kindi gyonse but from abali nanya kuba kingosanga na barabu bagotebanga turuwas mikro cyagoroiga cinchira nchiro taganiri kubeka SK erembese tarage no mutima ko mwenye was mikro cyagaruao it's advice konya kubeka SK yi embese assist yageti gatara drarunse chitararu sobe keske nyinge naende nyinge mono chiragunde I think gwasimekera eske libono gwasimekera chitararu nse chitarakina maybe chiche size yeye ayegono chitige chikine otherwise obwoyo goja kobeka after cutting okona janaende kona jogo tangani jinsi yaga onyogo tagete chikine very fast naende chire very healthy after every cutting ukobeka obwoyo. Hold on, I'm not over chat. No, I'm not over chat. Wancho murigelia abo nigwete nchira usimeka chinsi yaga chiao wino mwalimu Samuel Sato gutumanya namuno chinsi yaga ngakyo gusimeka no gusimeka okoiga weka kwanya ko bago wotigesa na ninkikiryo bwenda okora cyo tabwenda okora to guskasi ni nyaso mutumu ko mwange to koirana usanga tora yanda manke okoge chinsi yaga chiga okuburaga chinsi yaga chiga na ninkikiryo kubekera chinsi yaga chiga egera naende okoge sakonde okine gose kobe kurigoro toskare tukwirana usanga turi no mwalimu Samuel ntemechiga toskare Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Eye Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Yamana sana mwancho murigelia karogan takobwacha Nsoko TV murubira sembyo nobody minobo tugi uyoko wochira kirigaria jumaine ekarato kustanga nemone ure chinchera cyo korobele mivwao nabuigo obutugi bwekerero nabuigo oikerania eira yao enene yogo kinerigesa nabuigo yo kunyorengeria utambe karibu sana sensema yetu ya kabere etono mwanza mwele sato gaiga uyo nyakubaga otwera sensema ntangani enchira yogo simeka chinsiaga ekiga chekerero achirokanga super napier grass ekitira nyakuba chigo konya okinia ligesa lya mabera ao ichombe kyao cha mabere mwalimu karibu sana enda nsema yetu ya kabere Asante. Tosangirigoro yogo simeka orusia goroiga twatebirenga no legete igo butolisimba ti nengo isato obutola ina slant way osimeke kwa yetu ikirenga osimeke nyirenga wataka kubruga gutanga ni wikinsi yage Okuvurugo gotangani buna chiaso kirega 1 to 2 months tro chekarachi karwas mekiren ko ira chire time ko okina unlike karachi aso kire kwana chire twata chi ko ira 45 days lakini after 1 month na bakonyora chire igor bono no kuburugera chaso kuburugera gikwabegete obwoyo boisaine you need not konya comment obwoyo lakini gokoranga steering chire pwana bogochito kwa gokor na bogochito stress no obwoyo bobwe weduka or alternatively steering na comment obwoyo bwao manyonyo ko gwata yeah. So most probably abanta banki nainda balemi mabiri chinsi yage bawo tebanga chinsi yage ntakiri
obuoyo bw'ekyombe No, taliboigo. Insiaga, kiagara in most cases, ekaro kuoma, you take time. It is another extra labor. Kuoma naende kwanyora, nitrogen ya chire igoro. Chinsiaga obuoyo beka obobese. Provides obotube na maroba. To beko betotuba. obeke obuoyo bori Just obuoyo boria tuba na maroba make. Tuba na maroba. Why I'm saying so? Ekwere nde nitrogen iri na yarotagete. Lakini bone karogo chitiga nitrogen iri wakumo baso ya evaporate yage. Yatiga obuoyo bora masoso buza kende getaiyo. Obuoyo beka obobese. Yeah. wakwere meeting yao oyo moneno Yeah. ashinja gekiga kya super Yeah. okogesa kuri gutangani kwagesire okogesa kima kwaleto obuoyo bwao kwabeka namaraba gose gutika kyara soka kyosine keyemo kwamako beko obuoyo kwamako bekerama. The best muna kwana chaiga and that same day buruga onye ko bwate leba or the following day burugera as kwana cha burugera beko obuoyo immediately chiko runse chanyoro obuoyo mboro already meria established so chanyo obuoyo mbororo ekero tiga naende chiakina pune chibono. This is a big mistake because ntwanyore twechi muno mochiro Ngomo tete na makosa ona no mwalimu mwanafunzi kerago sira kwa oyibo ona bwana boitwa bono oyo wena ka kolega se nero bwana rocket here wena ka boyo but then no ndana betinga chinsi yakamna kwa butoriga no gwateba kwa bika amaraba kwa bikira no oyo okay washtiga bono bakatiara tigoika guseniga omana ndi kusha kuburuga na bebwana ya jinsi yako kuburugera limo si yako burugera kavero okumya golimo limo. It's just one touch. Uno gano ali Noroche. Insi yange chibuna kwa burugera. And the reason tuate banga burugera kekima na kubeko obuoyo kekima chetararunze because that time ugoja kubeka gusene sike toro chibune chibono okonyora mara bachi gwerere chiri chiarurense mara chiata chiru chiabunekire lakini bone kero kubeka chiri kwana cha bono no tacha igoro njibwati shida ochitige bone kero joja kwimuka nchiri goja kanya disturbance yende no koburugera limo tindo chikongiro tindo chikenyana ya nkie ogo karagwa itakinya bono kero na kikeri tuate bali tangania kero gozineka make sure kenyambi kiaruro ngeja koko chanda kero kigukwa rieminetiri ngeri goja koko chanda igento kegoja giata neri kongire sauri yesike no mente yenero neri kongiro lire very stubborn tago siarere round up please because you round up ejibono go siarera round up ma denjire jikuburugera chinsi yaga ejo go siarera round up eye yachire si chinsi yaga yachira ase ng'ombe wanyonyo ile samabere yakoleta ile cancer. You know, these are the things we are at cancer. Just physically burugera anyali kongiro lirororo lisamunse lirusie bune libono after burugera usually okonya chora tuwa samwe ya cholichia or tuanya tinde kanze or tuanya bekanjera aligoeta akwa bono ngwasanga igoro yogo yechinsi aga kwa butoire kwa bekira maraba echichietereiri omondo igana bora nyarenga iboko na chali kale boda nore ta maraba ali ubekere igoro chinsi aga nyo chekire echibono to kubekera maraba yo toro chibune echibono tuatete metaro bono togocha ne uma amache ga etira obuoyo intwe bole liquid manure boli tua biogas eri tuate batetia kale last time tu aligere tigoro e biogas dole bono skelia elire ya chire bono nere ye komonyoka rongi chiraini echi oiche ne uma because ye chibono cha kinire otumio bokomba konya gwachi na chira bono gocha ne uma kwairaniria maroba ali bu kwairaniria maroba goze kwa esike bono gutuma igasi yaswera ini gate no gutuma lakini asi chinsi yaga tuli kubeka maroba
ya yobe kamaroba okonyora chigocha igoro bwango Wow. ya Mwanchu morigereria mwalimu agotwererane na mono iskiyiga igocha kere mbese yaswastire ni chiga tetorere na kiegocha because the last time twangorigerera na mwalimu gaiga ntwasangete igoro ebaga atebe skeli ya elire gasi ya kore egocha mugonda aiga no tete kumanyane na mono omwalimu angu tongaina gose igente kigana kyase nyencho nindoche gaiga eskenero eliara yage chiara nyure ande ndoche ngachi sogata biya sana paranga mwalimu no manganya ole sana umanyo gaiga bunta itumencho chonigeli ngo mwancho murigelia tituligelia na mono ngakeske yege gwe kamugonda iga nandi kegibwanta gukora kereske yege na mugondo gaiga nandi genta tumanyiri kingencho nandi mwancho muri obwanta kubwacha eske yega ebwanta kobembese nando yetu bamara makeigo egera chinsi agekiga kine bwango kine buya kire mwamu egere ng'ombe yao ikulianya kogoka igo mwancho murigelia tutarama naye torenga eske yega kero ya chirege nkikito gukora egere tuchikogendera ukora sinsemeyega eye chinsiaga ekiga chekerero mwalimu asubire chinseme ekiga chetono nande antebetinga abwati chombe 15 ni chombe 15 chinsiaga ekiga keraga sire kuchisana chire basinande nkiteria bwata gukora egere onyakobaga go supplement indagire yega chinsiaga namono kubwatikana na protein content ase chombe nabuigo asitwo ya igo gena muno intuwika umwele tosangana na muno igoro yeske yiga embese ekorwa se baga situ aligeli ikieta ago tumanyana na muno ngakiego ikaga iga na ndene ngakiego korwa insi ageki kinya yakoba chiko gendera buya igo igere lyo morobero yiga kyagara butambe nkuisemiole uigo kina buigo imanye nakyo kwenda okorobole mebwao nae ubwekana no mwalimu Samuel Tatuga gena muno mwalimu bono kegoche gotirimboka one goche gotirimboka chipipe bono junction nero esota getokonya bogeraria ya monyoka goeta alafu oria ataka choncho ne mwancho murigelia ekero togogendera gusanga igoro yechinsi agechiga chekerero na chinchira chokuvurugera nabo yokobeko boyo biga the last time twagigereti twasangete igoro ye biogas ngosokire waste product yae ikero yakurire SK yiga yasokia SK yiga gocha mugondo omwana nande tinga craft yaye yarete SK mbaka mugondo gike omwalimu umanyo bwensi pinga kiwaka tuka manyang'ani na mono ngo nokore umanyo bwe SK yokaiga egeroro seliga umanyo bwe SK yo twachete western karo twagenda western abatari biogas yo abwata yo alimete ngore nene akoburukanie esike onyeigorera ya monyoka no nachete komanyeranga esike ye nagasombire nejuwiri baro gojimugondo narigia abantu basomba lakini ekaro twacha kolania mang'ana ya gravity akomonyokoka tuka is the labor yabanta leba bono wow so bono nabakomonyoka iga oyo igorera bono naende taigorera tichingoro chionsi ati ndoche it's okay agocha biyasa kabisa tosangalire twanguligerera mono igoro yechinsi agetiga usi SK yiga yachire bono muna yekirega iga kirega iga amaraba okubeka gosogo yitiga yaranywera kunywera soronga asie gutabuka moino kia tabukire moina aria bono no kufunika amaroba ande twatero tugutumie uma kia ikire moina aria bono uria agochaka kuru moino onya kufunika gocha onya gusieka ali onya gusieka ni tiga orosete ande silante tigoika silante naria kogenda nande silante tebe nene yare silante ebe nene anda gwetanga fyo bono gaiga na konya gutubera iga nande twaigorere ya mate nera ya nyafte line yeah that's what we do kwa bekire SK yao watubereire ikiagetiga for 1 month yeah 1.5 months
kwagesire kwagesire kogesa chinsiaga nakio kogesa chinsiaga kogesa nokona tu buna twateba chinsiaga echi ekero chitigete chigakina let it overgrow chiovergrow kabisa. so okay ngonde yomotienyo yomonenu igo notige naenda sumoti omotienyo yomonenusu echi bono chiamachuire eng'ombe erarie but you can give it more time again onye gotagete chikine why chigokina nario okona chake chiombe chianyora chinsiaga igotete ntwatebete ng'a chinsiaga buna chinacho gwachitiga chioma bono ekero chiakinire chiabe we talked of Central Province ogende Central Province bono okonyora chinsiaga chire mogonda emesi okanga na embego lakini bono batigete bacha banacha chioma pi ekero chiomire bamanya kwenda bachi supplement ne chichenge what not bono chinsiaga chikoba lavish chiaigotie ng'ombe chiaigotie rumeni eria ng'ombe yaigotete that is why twateba ng'a nabo gotwara chikwerende a small area utware chiombe chinyingi asake chiombe chinyingi lakini ende chigotete ande chiko kwa mabera maya bono ga natoro chibuno uri bona gotubirira bona bagotubirira injo tubirira gocha bono bagotubirira iga neuma nkitwata batogokorera boigo nitrogen te evaporate tegenda bono gaiga nitrogen twanye sieke bono chinsiaga echi konyora all the nutrients eresesike na lugwante binga kwa chinsiaga chiao kwa chiburugeire eske kwa ibekire amarabali kwa burugere na rogocha kwa neuma ege nitrogen erase oboyo bwegese yatigara liro yanya kwa chinsiaga echi yanya kwa chinsiaga echi kwagesire chinsiaga chiao bono mwalimu oyokera abekira amarabaigo chinsiaga chiao chiakinire omotinyo yomo kwachakira kugesa chinsiaga chiao enchera nero chinsiaga chiwenda kobutorwa osukunachwa okunachira insinse pia marabaime gosene kyokunachira ego dipendi engakie yomurakera ngaki yomurakera nabo gotiga about 1 inch gocha igoro engaki yomurakera nario wenete konachera igoro ake lakini ekero embura etwete yukati nandi tokonachera riro banse watiga about 1 inch gocha igoro etagete gwatigaga inchi aka gwatigaga 1 inch gocha igoro enusu kiagero nachera ense mono riroba nare chigocha chiagunda wow onchumurigeria oino omwalimu gwendera otumanyane mono echinsiaga echika omwalimu bono chinsiaga chiao kwagese wakorekereke magetakeire obweno chibekerete buya chinsiaga chiao chiamire kwagesire buya kwaire chiombe chiao ngesa kwagasomekete chinsiaga echiga buya kibori kwarire chiagokonyire ase ogokinia rigesa ria amabere echiombe chiao tuondaite otaete wiki 20 bono gachere 15 obuya bwe chinsiago echi number 1 nkeringa echigokina very fast chigokina bwango bona nateba motienyomo nenusu kwanachire chiabeire chibutinye gochigoro imagine 4 feet or to 5 feet igo bono chiang'etanirie igo bono chiagwetanirie imagine 1.5 months ekero chiri chiankoira 3 months alafu nabo okorora ng'a there is a difference because you will see it in the mabere comment mabere nkomentare because of the protein content yayo twatebere 14 tubwati ng'ombe nyinge n'omuremi egochaka wasimire chinsiaga echiga kwatumekire kerekemo kwabekire obwoyo all the process kwa enikiringa kerekemo ngobeka all in place okora buya asinchire bwende chinsiaga echiga chiamire so is it advised pone chinsiaga echiga egeronyore nibo gose nabo ogochitiga chi onye kobwate plan yogotuga chiombe kwasimikire chinsiaga chiabeire chinyinge toranyora ase okoira aende nobwate plan yogotuga chiombe I think chinsiaga echi naende also they are very good at silaging nabo gochi silage
meanwhile yokonya nabokoro si silage jinsi yake gicha otige chikamoke pi chisus chome even na chioma pi omanya koro si silage is good lakini obeke kegimaigo chibwata macha mange chire like rokoraki kugunda gosaleka lakini otige chiome pi omanya kobeke silage is the best. You can silage jinsi yake kero chiaba chinyingi ngakaro chiaba chinyingi konye tobwatie plan yogo tukachombe jinsi yakala una chibole tumeta abantu abange they are doing the business ye jinsi yakala they produce and sell they produce baon delivery job so were robo yana ndiko robo yobo iga chombe chiao yakomenda iramabere usichombe chiao nchira abanchara singe no bachinsi yagekiga n'ibintu binde turachikunya abatogosanga matike botambe kebuga tobya over bro ubwe chinsi yagekiga so far kuna mulemi wachisimikire mboro byobwe obo bebwe jinsi yageje bona nakirorire no bomo mbolinga omochaniole tachiche mugondo itwaro boruwaire boli gutokorokange ebichondo no gosomoria ogosomoria byabe kento nga smart nebi bono nebi bibwate ebiro ebichondo because jinsi yake chitwata banga chire crossbreed ya jinsi yaka na maembo maete nakabekire ebichondo bibago expected ngaliemba nkobeka lire seeds jiria kwanyona ebichondo bunebi ebibonebi okaro kunacherania naende wachikoa chiombe kero kwaire chiombe naende esike yamanyoka gocha bono okubisambasa omugondo omugima. That is the only problem. Lakini ekero monitor toro juna bono wasimekere jinsi yaga wachi monitor buna litwata bakonya gocheck nande again chiakinire once you see this thing okokatogora we eliminate otherwise jinsi yaga is the best nechingia. The only disadvantage and many farmers have complained kima dio sabataramu bachirenga na kidogo control iliogere naende bona lioge eke borwairo be karobo karo onye to bwati bwoyo bonge anaron chikoba bosa yani chiko tigara kina naende chakina bona maemba chakina bona bonyansi bo banyerere lakini obwoyo with a lot of manure, a lot of fertilizer arona bachiko kina bya so the best thing kwa notiria gantaka je tarasambasa no ko eliminate ojune chane bono nchiro nchibwate there are so many of them with meaning inga chinzi yake bono ngoja kutogora nchaka fresh dara simeke binte bya mawe jago chaka fresh maana ndio chisimeke bono be careful komonitanga nothing yegenteke gotoka mugondo. Because I was advising kaigino batara mumbale bachete korataga bakanyora kama mugondo bagantebia mukulima hii kitu ni mbaya sana so I could not understand I did not take in koboga chakinira ono jajagira gosomoria but twale the time yokonyereza na chieke bono kianga factory otherwise abalimi abange bali basimegete they never got this thing they are enjoying jinsi yake mwancho muligereria oino mulimi to Samuel Sato na ndo mwalimu wekerero ndena muno asubule myobuhiga n'obutugi wechombe kya mabere na bwegekisiaga litikoya to enkoligeria igoro iyo korosia bulimo bwao osimeke kinsiaga enchire bwenderete onya koba gokogesa asinchire bwenderete obwoyo bekere asinchire bwenderete obekamara wa makeigo egere nitrogen enyara koba giku evaporate otigale na ndeneli rababosa kinsi yacha onchi kina bwanga osinchi kina sinchire bwende yes exactly sina somiria mango mwalimu no linga to ligeretie ngege netengo nyorra mange kubwatika nechinsi yagetiga na nacho kunya kabaga usimeka tayaro takirembeo igonaro olio taite na ndo ligeti kurwalio taite mbeo tutamsaidia oko ni ose oko mwabo so era karo mogani yawajira bere bitatu iga orora banya konyora oyo kogorogora
lakini tunasambaza tu. Yeah. Bia mono sana. Bia mono. Na bia mono mwancho murigelia asogochora kurigelia mu rubiro yiga igoro yo gusimeka kinsi yagekiga ya super Napier Grass cross kinseme kiga ya West Mugrango county ya Nyamira. Etono. Yeah. Mwalimu asingane ya muiga kirito gukora. Cyura sigitu muremi otete gusimeka kinsi yagekiga nande obuyavwaye asira yake ya makartoro cyoko. Yeah, kinsi yagane chingia especially super Napier Grass chibuate nutrients yere igoro na endengo kina chire bwango abajigo ko guzuya before ndara jisimeka na bwate megonde menga actually buna na simegete super Napier Grass na reduce te megonde iyo ka reduce megondo na condensate bene yende ngagenda chibando bono nkolema na rose silage so chinsi yaga mechari onkorusi kwane eyero mugondo mokasana lakini na wachi ingisa negeti wakonero ye silage ande ndikurugelia sense moito asumuro birendo kubwati kiro yobo volimi which was silage silage yando chikusnya tukusanga ngakie kusimeko ngakie korosiwa bakakwanya kuboka korosirege mwanchu murigelia na wikiraga abunda itutura akiro musmari mu rubiri turi kuriya rero wo buri mino butugi twalgiriro yo buri mibwe yage kigatekerero icyo kiranya ko kigokonya itugo yawe enyako bagekonyora mabera ari iguru nando nyako kwigendera asubora imiwa obutambe nje niko ngoro petrol machine imana sogo chore nsoko TV mu rubiri cyo buri mino butugi nando wika ikende ekero turanya ko tugusanga amange ayande iguru yo buri miboiga bwetinsi yaga nabo igo kindagara kichombe egaro nyako kunyora oboita buri igoro genda kubwacha mirobiri cyo yonsi epi ando wike kero turomera nsendo tokani buri gira borobia kwa niaba ya kero ya mutu abwatirane ko nikyo mu rubiri wike rasinchira bene kima o sabonya ko kubwacha mirobiri yonsi menso ko TV botambe oboroso umugusi Eye Nensoko TV.